KUMBI Assembly Constituency ki BORAYANGBI Gram Panchayat ki MANUNG CHANNA LEIBA CHIREL TUREL WANGMA TABA Primary School LEINGANGTABI ki School Building Leitabana Lanai Meeoi Amagi yumda Maheiroi Rom Mahei Mashin Tambiri School asida lenga ki oja ama fawba Leitabana School Management Committee amasung Maheiroi singi mama mapa singna sel khaigat naduna oja manga neklaga Maheiroi singbu yamna wana mahei tamhanna ba hotnaduna leiri Fibam Chadana Leiriba School Asida KUMBI Assembly Constituency ki MLA Sanasam Prem Chandrana Hakting Nana Chatuna Award Passing Yang Kibakalunana Maheiroi Singi Uniform Laring Amadi Whiteboard Yanthokre Masigi Matakta Room Extension Tonaba CGI said bundle Madi Kosin Nakibakalunana School Asigi Toilet Saragani Hanasu Thazaba PK Yangsen Kongchat Aduga Mari Lengana MLA Sanasam Prem Chandrana High Lakadoriba academic session ase nangnaba chief minister amasung education minister ga tanaraga school asigi building sanaba hotnaragani school asigi chapchaba building ama leitriba fawba Maheiroi singidama mathau taba awadapa khudingma angamba thakta mating pangnaba hotnagani lamdam asida leiriba lenga ki school sing ase lanai school singa lamba thingnabada noptanaba thabak paikhatpa hore assembly constituency asidagi Mamangda miyamgi mihut oina kakibasing na tauramdaba awatpa khudingmak adu amukta da pumnamak pangthokpadi ngamloi miyamna tauhaningba thabak sing adu amagi mathang ama tangkak naina taunaba hotnagani leibak asigi tunggi yumbi oirakadoriba Maheiroi khudingmak sembagi tangai fadaba lei hainasu mahangna makha takhi panba yabadi hauzik lamdamaseda thokliba irang asina maram oiraga chaitheng phanglaba CHIREL LEINGANGTABI CHIREL MANGJIL Thobal Tabi ki khunja singna macha masu singbu lanai ge school da tamhanba ngamna da badagi school asida tamhalebane maikai asigi oina school ase khwaidagi hena maru oiba mahaisang singi manungda ama oide so jamna kuidaba matam sigi tongan ba rajniti tel tel lebiri me leader mayam china tauram bada sikhaban nang hudra mayam chingse When amukang da noin mangning betul kalau hibding kamu, ada step to step, kau lokal lega, kau main dua lip kamu ini tahu kau nasi, ninghan naga no, dam sih dah lagi pangang tu di mak apa loin itu hendak biar dia haiba, apa kunai magi, ayang jumbirin, aku tu pengak ni hendak, siam tapi biar dia hari, kalau tu ni, loin na, tapi loin ini siapa, loin ini lagi tahu tak, kata aku dengar ke juga balong makai tu ini soal tidak ke.